Senamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje sizawufunda kweExodus weshumi elinanye. Sikwisibetho sokugqibela namhlanje. Asive kwivesi yokuqala uYehova uthini kuMoses. Uthi kuMoses, ndisayawufikisa isibetho sibe sinye phezu koFaro naphezu kweYiphuta. Emveni koko unindulula nimke apha. Sesona sakhe sabuhlungu ke esi isibetho. Sesona sibuhlungu esibuhlungu esakwenza uba nabani na amhloniphe uYehova. Into yokuqala kufuneka nathi simhloniphe uYehova, singathethi nje nantoni lesiyithethayo ngoYehova. uYehova akayiyo le nto esimpinda uba uyiyo kwezi end times. Kodwa namhlanje masifundeni ukumhlonipha uYehova. Wathi esi sibetho esi unindulula uyongxotha thambana funa ubona. Wathi njena uverse 2. Athi khawuthethe ezindlebeni zabantu, ithi inkazana icele kummelwane wayo, indoda icele kummelwane wayo impahla nesilivere neempahla zegolide. Wathi mabahambe baye kwamakhelwane babo, bahambe bayocela igolide nesilivere neempahla, ngoba we serve a God of justice. Umbonile umntana wakhe ongumSirayeli esebenza kanzima phaya eforum ezitena. Ubonile phaya ephetheke kanzima ebethwa. Babebethwa nobethwa ababantu bengabhatalwa. Yoloo nto ke ngoku esithi angeke zendikhupha abantwana bam phaya bahambe baye eKanani bengenamali. Nawe apho ekhaya mthembe uYehova, uzawukhulula izibopho ezi zenza into yokuthi imali zakho zingaphumi zizawuphuma. Namhlanje le yokugqibela futhi ibonisa uba uYehova noba ubotshelelwe ngawaphi namakhonkco, uYehova xa umthembile azawuqhawuka namhlanje amakhonkco amaSirayeli akhululeke. Nayo chapter encourage kakhulu, be encouraged. Ungathi hayi lapha le nto endiyibambileyo yazi ayikho nathemba. Iba nethemba, vuseleleka. Exodus izokuvuselela. Angala noba bubotshelelwe kanjani. Nezinto nawe wazaziyo into ukuthi hayi ezi andisenakholo. Ukholo lwakho maluvuseleleke kuncwadi ke-Exodus. Nawe usithi awusoze uphile, awusoze yenzeke, soze ijike impilo yakho. Namhlanje khuthazeka, yomelela, iba nethemba, izovuselela ithemba lakho e-Exodus. Verse 3. uYehova wababala abantu emehlweni amaYiphuta. Kananjalo indoda leyo enguMoses yayinkulu nayo kunene eYiphuta kubakhonzi bakaFaro nasebantwini. Verse 4. Wathi uMoses, utsho uYehova ukuthi xa kuphakathi kobusuku ndiyakuphuma ndihambe phakathi kweYiphuta, afe amazibuko ezweni laseYiphuta, ethabathela kumazibulo kaFaro ohleliyo entlonini yakhe, esekumazibulo omkhonzazana osemva kwamatye, osila namazibulo onke enkomo. Baba uba uYehova phayana akanguThixo nje wama-surprises. Uyayithetha into uba masenze ntoni. Nawe apho ekhaya yamkela uYesu. Imamkele, uzosinda kwizinto ezininzi nengqumbo ezayo eninzi. Mamkele, akafuni surprises. Yoloo nto emane ethumela abantu intoba mabathethe nawe, yamkela uYesu. Uzawufika ixesha apho ungazofumana itshansi yomamkela, sekulate. Mamkele, uye kuba stubborn. Yamkele, i-Exodus
silumkisa nosilumkisa ukuthi masiyekeni uba stubborn, masimamkele uYesu, simamele xa kuthethwa nathi. Uzothetha nathi izokuxelela abantu ukuba nje kukho uYehova onguYehova. Incwadi ye-Exodus. Siyekuba stubborn, akuzusebenza uba stubborn. Masamkeleni uJesu Kristu njengeNkosi noMsindisi wethu. Uthi ngoku KoSasibetho athi ngo-12 midnight kuzawufika iingelosi ezawuhamba phakathi kweYibhotha. Uthi loo ngelosi futhi izawubetha ukusuka kumazibulo kaFaro nawo wonke umntu, all the firstborns. Athi zizakufa, zizawubulawa. Athi kuzabakho isikhalo esikhulu ezweni lonke laseYibhotha ekungazange kubekho sinjalo, kwaye kungayi kuphinda kubekho sinjalo. Athi soze kuzawubakho isikhalo esingazange sabakhona and esingasobe siphinde sibe khona. Verse 7. Ke kubo bonke oonyana bakaIsrayeli akukho nja eyakubavungamela uthabathela emntwini kuse ezinkomeni. Athi phaya esasibetho samaIsrayeli samaYibhotha, okufirstborns zizawufa zonke, nee-firstborns zeenkomo nezeegusha nayo yonke imfuyo yabo, nezama-helpers zizawufa ii-firstborns, nezama-household wickedness bazakufa phaya. Athi kodwa ebantwaneni bam bakaIsrayeli baseGosheni, athi akuzubakho nenje ekhonkothayo, kuzawuthi cwaka. Kuzawubakho iphisi yomhlaba ebantwaneni bam. uYehova ngoku uyabahlukanisa ukuthi abambone, abaprotecte kakhulu kunjalo nje. Aba baseYibhotha, firstborns zizakufa. Ngenxa kabantu, ngenxa kaFaro, bulalisa abantu Faro. Ngenxa yobustubborn. Athi akho nenje yakukhonkotha phaa eYibhotha elandweni kumaIsrayeli, abantwana bam bazabe bezilelele peacefully. Oh, hallelujah. Glory. Uthi ukwenzela into ukuthi nazi ukuba ndinguYehova, uyawahlula amaYibhotha kumaIsrayeli. Uyawahlula kumaIsrayeli. Nawe ke asifuni ube kwelinye icala. Yoloo nto sisithi yamkela uYesu. Asifuni ube kwelinye icala okanye uzisole, nathi inhliziyo zethu zibe buhlungu. Yoloo nto simemeza sisithi yamkela uYesu Kristu. Sikusindise ehendweni, sikusindise enkohlakalweni xa sikubiza sisithi iza kweli cala, ngoba ngoku uyahlukanisa ngokuYehova. UYibhotha ecaleni, amaIsrayeli ecaleni. Uthi kwiverse 8, behle bonke abakhonzi bakho abo bebekumo, behle bonke abakhonzi bakho abo beze kumo, aqubude kumo, besithi phuma wena nabantu bonke abakulandelayo ndiphume ke emveni koko. Waza waphuma kuFaro evutha umsila. Sorry. Verse 9. uYehova wathi kuMoses, akayi kuniphulaphula uFaro ukuze zande izimanga zam ezweni laseYibhotha. Wathi hayi, akazoniphulaphula. Kuverse 9 wathi akazoniphulaphula. Into ethetha into yokuthi nje wayeyazi uYehova ukuthi uneplan ngoFaro. Wayeyazi uneplan, nawe kuneplan ngawo. Iplan yokuthi nje uzayiphendula imithandazo yakho, uzakwenzela impilo entle, uzayijika impilo yakho. So now you have a reason of serving and praising God and trusting Him, because uneplan now, uneplan and purpose
ufuna ukusebenziswa. Hlala umthemba ngawo wonke amaxesha. Utsho pha uthi ndiyamazi akazuniphulaphula. Wayeyazi ukuthi iplan yokuthi makangamphulaphuli kwenzeka ukuthi kuzokwenzeka intando Yesu. Ungabi stubborn nawe, mamkela uYesu Kristu. Uneplan ngempilo yakho, to prosper not to harm. He wants to prosper you, not to harm you. Verse 10. uMoses no-Aaron bazenza ezi zimanga zonke phambi kwaFaro. Uyawava wayenza lukhuni inhliziyo kaFaro, akabandulula oonyana bakaIsrayeli ezweni lakhe. Uyava ke ngoku still akabamamela nobamamela into yokuba ebawonisha. After i-warning eyokuba njena kuzawubulawa ama-firstborns, still akambamamela. Uyobulalisa abantu kabuhlungu ngale ndlela ebuhlungu kangaka uFaro. Kanti uYehova njengoba ulapho nje ekhaya uneplan. Hlala nawe umthembile, uhlala unenjabulo, uhlala unovuyo, hlala noba ukweziphi iinkinga ezingakanani. The joy of the Lord should be your strength. Into ekukhuthazayo yijoy. Ubuka wamezarapha uzawuba njani? Uzawubona into ukuthi uzawuphelelwa lithemba, uzawuba hopeless. Hlala unenjabulo, ibanayo ijoy wena in the midst of the storm, in the midst of the trials, in the midst yalokugula. Noba usakwazi novuka ebhedini yakho, kodwa hlala unethemba ukuthi ngiyamazi uYehova, ngiyamazi umhlelo wami, uzongiphilisa, uzonginika amandla amatsha, uzokuhlaziya. Hlala njalo ukholo lwakho ulukhumbuza ngokufunda iBhayibhile nokuthemba uThixo weBhayibhile. Hlale nje unengoma enhliziyweni yakho, uthemba yena, umculele. Inkosi kakhulu. God loves you. Now esikuthanda